Meniga Brahmachariya Teya Livarega Mita Chow Tigonsia Sure Mina Mita Tiago Lurai Chintung Di Yongori Era Jinju Topiato Mita Puavu Niro Era Mabioa no Benjamin Biovame Samsion Pore Ni Andre Kim Bikin Parami Pore Ni Bolima no Benjamin Biovame. Out of the 4 brahmacharyas, namely 4 noble practices, the Venerable Sayadaw dealt with metta yesterday, and especially he mentioned in a gist were things to be known about loving kindness, metta, and he also mentioned that everybody should practice this loving kindness meditation. The Venerable Sayadaw has not yet mentioned or explained to you how to actually practice this loving kindness meditation. And metta bhavana can be practiced in 3 different kinds, namely in order to develop absorptions, jhanas, or to practice it just as a wholesomeness, for the arising of wholesome mental states, or it could be practiced in order to develop the perfections. More on this later on. To need to see a dukkha, Yoni the Boko Boma Karuna Chipoli, Leve, change of your family. Seeduga Yoni, you so that Napaishiva Yoga Viari, 2 pure video, Kima video, Same, Toyaman, a teacher need the body. Kuyi Sauma, Kimet, Kugoya, Medu, Eraga the Bible. To see a diary, Pujan and Puvida Lama Line, do leve, na leve. Kilita Sayadaw to be on it about now. Kilita Lulabi, Mabulo Joyam, Sayadaw, Yami, Daleve, Sayadaw, Yau to look for a Tomorrow, Namiolo Yava Sayadaw, Yau need a little Jina Tanahu Karuna net Tanabi, Kuni Social, and Solution. Baby to Shima. She named Mamma Hopo. Just like we have mentioned loving kindness, we now go on to explain on compassion. And having compassion towards a person who is suffering consists of 2 parts, namely by a suffering person, or a person who is suffering owing to a disease, a person who is suffering because he or she is not receiving any support, or does not have a refuge. Secondly, there are those suffering beings who have performed all sorts of misconduct, ducharita, and who have taken the wrong path, and therefore they remain behind, and they suffer. Now, compassion should be extended to both categories. And if help is extended to a suffering being, no matter what the reason may be, then of course nobody
will refuse to accept such kind of help. ညစ်ပဲမိသူမရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့ရှင်းတ်เสียကောင်းတယ်ဆိုတဲ့သဘောမျိုးပါပဲရှင်းတ်เสียကောင်းတဲ့အရာဟာလက်ခံကြမှာကြီးပါပဲမငင်းပဲရင်လက်ခံကြမှာကြီးပဲကောင်းတဲ့အရာအပြစ်ကင်းတဲ့အရာကျေးဇူးရှိတဲ့အရာဆိုရင်တူတူကိုကိုပေါ့လေငင်းပဲမှုမရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင်လက်ခံကြမှာကြီးပဲအဲ့ဒါလိုအလုံးမျိုးတော့လူကောင်းတယ်ပြောကောင်းတယ်ကြံစီကောင်းတယ်ဆိုတာပေါ့လေထင်ရှားပါတယ် Of course, it is satisfactory if the help extended to a suffering being is not going to, or will not be refused. And naturally, everybody will accept, as a person who is in a difficult, in a tight spot, will surely accept help. And we should not refuse things that are good, beneficial, and wholesome. And we should not refuse things that are good to do physically and that are beneficial to say and to think. Karuna ye dabawa rasa Vipassana Marathani and to choke your yasio. Karuna ye dabawa garo. Turvasi to Kayonira. Pesha Pilu. Same Togame. Chini the Pokurivo. Yoga Zudi, Nisani the Pokuri. Sadauti. Senior, Eddie Senior, Lumia Sijana. Dogari Piano, Senior, Eddie Senior, Lumia Sijana, only. Damio. You do say the lonely Pokuri, Lama Lainiro, Eddie Lama, who shall Shabido. Lama Lailuchi, Senior to Kayo from Habeso. Lamha and Libido. Lamha more body. Sweating business, Senior to Lumia Sijana, only. The Karuna. Please allow the Venerable Sayadaw to explain to you the nature of compassion, Karuna, in terms of its characteristic, function, rasa, and manifestation. Now, compassion, Karuna, has the nature of wanting to dispel others' suffering, wanting to remove their suffering. Suffering that is owing to either a lack of food or lack of clothing, or suffering that is caused by disease, or suffering that comes in the form of sorrow, soka. And in all cases... And in all cases, one wishes a person to be free, suffering person to be free from this suffering. Also, when one realizes that another person is on the wrong path, walking down the wrong road, and one knows that he or she will get in trouble, then one will wish that person to be free from it, and one will put the person on the right path, on the correct track. Durva Sienduka Yaunirago Nia Jayavi Solushi Durogomia Sitaha Klulu Shasha Neboli Makanam Durva Sienduka Yaunirago Makanchi Eraha Karuna Rasa Karuna Luson Jebe to see a job Kayakenira or the Vira Eraga Lulu Shasha Pienido, a new campa, look over
Nukama ဆိုတာတင့်တော်သောစိတ်လှုပ်ရှားမှုပေါ့လေကြီးကျယ်ဒုက္ခတွေရောက်နေလို့ရှိရင်စိတ်မထိန်နိုင်လို့တောကတွေရောက်နေတာဒါမသိတော့တဲ့စိတ်လှုပ်ရှားမှုအခုကတော့သူဆင်းရဲကလုံရောက်စေခြင်းတဲ့သဘောလှုပ်လှုပ်ရှားရှားဖြစ်နေတာမထိန်နိုင်တော့ဖြစ်နေတာပေါ့လေတော့ဒါတင့်တော်သောလှုပ်ရှားမှုအနေနဲ့ပေါ့လေအခန့်ခက်တဲ့သဘောလေးတွေဖြစ်တာပါလေအဲ့ဒီအခန့်ခက်တဲ့သဘောကြောင့်ကိုကျိုးမငဲ့ပဲနဲ့ပေါ့လေအများဆင်းရဲလွတ်မြောက်အောင်ဆိုပြီးတော့ဆောင်ရွက်တော့တာပါပဲ Not being able to bear to either see or hear or find others in suffering. This is the function rasa of compassion, and so it is difficult to endure or to realize, experience others' suffering. And this in the Pali language is expressed as anukampa. And this anukampa translates as suitable mental agitation. And it is different from, for instance, the mental agitation that is created by sorrow, soka, which would be an unsuitable type of mental agitation. Now, in the case of anukampa, there will be mental agitation, suitable mental agitation, and one finds it difficult to bear others' suffering. So, without any self-benefit, one will work for the relief, or one will try to relieve others from their suffering. မတင်းတော်သောစိတ်လှုပ်ရှားမှုဆိုတာကဒေါမနစနဲ့ခံစားမှုပြင်းပြီးတော့ဝင်းနေတဲ့သဘောဖြစ်တာကတော့အဲ့ဒါတော့မတင်းတော်တဲ့စိတ်လှုပ်ရှားမှုခေါ်ပါတယ်စိတ်ကအပြောင်းလဲကများနေတော့ပထမတော့တန်တန်ရှင်းရှင်းလေးနဲ့ပေါ့လေဒုက္ခိတတတ္တဝါကိုမြင်ရတော့ဆင်းရဲကိုပယ်ရှားလိုတယ်သူဆင်းရဲကြောင့်မိမိမှာလှုပ်လှုပ်ရှားရှားဖြစ်နေတယ်တင့်တော်တဲ့လှုပ်ရှားမှုဖြစ်နေတယ်အဲ့ဒါကိုတင့်တော်တဲ့နည်းနဲ့ဆက်မထိန်နိုင်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်မတင့်တော်တဲ့စိတ်လှုပ်ရှားမှုအထိတောကပြောင်းသွားတော့တာပါပဲစိတ်ကအပြောင်းလဲရမြန်တော့အဲ့ဒီတောကကိုပဲကရုဏာလို့ထင်မှတ်ပြီးတော့ဗောလေတောကကကရုဏာရောင်ဆောင်ပြီးတော့လှည့်စားမှုလည်းပဲခံရတတ်ပါတယ်ကရုဏာလားလှည့်စားတောကတဲ့ကရုဏာရောင်ဆောင်ပြီးတော့တောကလှည့်စားတတ်တယ်တဲ့အဲ့ဒါလိုလည်းပဲကျမ်းဂန်အဆိုထားပါတယ် Another form of unsuitable mental agitation may arise because of dormant nasa. Namely, or this translates as sadness of the mind. And this arises because of certain changes in the mind. At first, when one encounters a suffering being, a so-called dukkita person, then one will wish that being to be free from suffering, and one will not be able to bear the other person's suffering. However, over a longer period of time, this karuna then may turn into sorrow, soka. And in this case, the sorrow, soka, poses as compassion, as karuna. And the person is easily deceived to believe that, or to take this soka for
for genuine compassion. Now, this is what is mentioned in the texts. Soka Diego College Dosa Vale Dosa Sora Majivana Pivida do Pisita. Say to Kai Young Nida Poco. Tuba Miyavi Solution. Mama Mionijam Shivu Solution, Edisiaga Lumia or Miamia Kisa beyond the looked at it. The show Mionijam Shida Lunari. They were to do that on the Dali, they are also your body. Shuta Nisia said I looked at Masik Lane. Go with her at that worry. A G.J. Dialo Machimisa Lulay Mido. Say to her young nida go body. Tachi Messia also you Masi killing looked at her. Sagalia and not lad, Tanalu Talita Ravali. Among other sick young or do the Brahmaro you took her young need to go. You Gina the Nadia, the Tanchina, the Kutu Pipare. Davina Machimisa Jiva Yada Kajaro. Sinalu Machamada Pivi, I go to see Piamido. Do that if you like it. Dimicane at the war. There do I young need I go where. A beautiful sound, a family in the war in it, maternity of anybody. Said the war sound it. A cow me and anybody. Till we look later day, the later day. There I got Toka Karuna young sound with your body. Let's add it to one you were, they did it have it. So the good eye by Saya Boguris, alone the tower. This sorrow, sokha, in essence is a form of hatred or ill will, dosa, and this dosa also translates as dissatisfaction. And dosa has the tendency, the nature of destroying. Now, when one frequently encounters or comes across a suffering being, then one sooner or later one will wish to resolve this case or the situation as quickly as possible. And this holds especially true for patients who are suffering from a terminal disease. And this then leads to acts of euthanasia or mercy killing. And one will not be able to endure the sight of seeing the suffering being, and so one wants to end it quickly. The words that are used in this context are usually very colorful and convincing words. At the outset, the intention may be wholesome, or will be probably wholesome, kusala, but when one frequently encounters the suffering being, then it turns into this dosa and into sorrow, and then the mind is no longer, or in the mind there's no longer a constructive intention, and rather it turns into destructive intent. And thereby, first when there's constructive intention, one will see in a straightforward manner. Later on, when the intent becomes destructive, one sees in a distorted manner. Now this becomes very dangerous. And so, as we have mentioned before, the sorrow, sokha, poses as compassion, and one easily gets deceived by it. And especially in the field of modern
medicine, we have to be aware of this problem. အဲ့ဒီဒုက္ခိတတ္တဝါတွေ့လို့သူတော်ကောင်းတွေဟာစိတ်လှုပ်ရှားတာဟာတင့်တော်တဲ့နည်းနဲ့မသုံးတတ်တာဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့အပြူသဘောဆောင်းတဲ့အဖြောင့်မြင်သဘောမရှိဘူးဆိုရင်တော့မတင့်တော်တဲ့စိတ်လှုပ်ရှားမှုတွေဖြစ်ပြီးမှားကြတာတွေညှင်းဆဲမိတာတွေဖြစ်တတ်ပါတယ်။ဒါနဲ့ဆက်ပြီးတော့အိန္ဒိယနယ်တနယ်မှာအမျိုးသမီးတွေသူတို့ဥပုနေရောက်ပြီဆိုရင်ခရုတွေပေါ့လေခရုတွေစုပြီးတော့ရည်နွေးဖြောတတ်တယ်အဲ့ဒါကုသိုလ်ရတယ်တဲ့ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ဒီတတ္တဝါတွေဟာတတ္တဝါတွေထဲမှာဆိုလို့ရှိရင်အမှန်နှုံချနှိမ့်ခွက်တဲ့တတ္တဝါတွေဒီဘဝကများများကြွအောင်ဆိုပြီးတော့ပေါ့လေခရုတွေကိုရည်နွေးဥတဲ့ထည့်ပြီးတော့တတ်ပြည့်တယ်တော့အဲ့ဒါကရုဏာအလားတောကလှည့်စားတဲ့သဘောမျိုးတွေပေါ့နော်ဟိုအဲ့လိုခရုပြုတ်တဲ့အခါမှာဘာဖြစ်လဲရည်နွေးနဲ့ပြုတ်တတ်တာသူကနှေးတာကိုသွားတာလားဟုတ်လားနှေးခွေတဲ့ဆေးလေးနှေးကန်တဲ့တတ်တော်တွေတနာစရာတွေပဲဆိုတာအဲ့ဒါပေါ့အဲ့ဒါတနာပြီးတော့အဲ့လိုလောက်တဲ့ကောင်းဟုတ်ပဲရည်နွေးတဲ့ထည့်ပြီးတော့တတ်တာတနာလို့တတ်တယ်အဲ့ဒါကုသိုလ်ရတယ်အာဆန်နေတယ်ဟုတ်အာဆန်ဒီအာဆန်နေတယ်When wise beings, wise people, when they encounter suffering beings, will usually experience some mental agitation, but in a suitable form. And but if these wise people don't pay attention, then such mental agitation may easily turn into the opposite. And then it becomes destructive, and there will be a destructive intent, and then they may easily commit a mistake. Now, as an example for this, the Venerable Sayadaw relates a case from India, namely in one of India's states, it's the state of Assam, on the festival days, the local people collect the snails, and then cook them in hot water. And the reasoning for doing so is that since the snails are such slow-moving creatures, they have to be helped. And so bringing them to a quick end by throwing them into a cooking pot is an act of accumulating merits. Now, this as a negative example. ဒီတော့တင့်တော်တဲ့စိတ်လှူရှားမှုရှိပြီးတော့အပြုသဘောဆောင်တဲ့ဖြောက်မှန်တဲ့ယောနိသမနစိကာရရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာကျင့်နာမှုကမှန်ကန်တဲ့ကျင့်နာမှုကရှိနေတော့ကိုယ်ထီလို့ရှိရင်မခံနိုင်သလိုသူတစ်ပါးထီလို့ရှိရင်လည်းခံနိုင်ရှာမှာမဟုတ်ဘူးဆိုတာပေါ့လေစာနာစိတ်ကရှိတော့သူများမညှင်းဆဲဘူးဒီညှင်းဆဲမှုရနေပြီးတော့ကေဝေးစင်ကြတယ်သူများညှင်းဆဲတယ်ဆိုတာအမှန်တရားသူများကိုဒုက္ခပြီးတယ်မကောင်းတဲ့တရားပဲရက်စက်တဲ့တရားပဲWhen people possess and work based on a constructive intention and see in a straightforward manner, then they will have compassion. Before doing, and then they will think, I will not like it to be tortured or tormented, so too
others will not like it either. So it's taking oneself as a yardstick or a way of measure. And thus one refrains from such acts of tormenting or torture. And any form of torment is cruel. အဲ့ဒီကရုဏာရဲ့အကြောင်းတွေထဲမှာဆိုလို့ရှိရင်အနည်းဆုံးအကြောင်းကတော့ဒုက္ခိတတ္တဝါရဲ့ခိုကိုးရာမဲ့ပုံလေးတွေပေါ့လေအာကိုရာမဲ့ပုံလေးတွေအကူညီမဲ့ပုံလေးတွေပေါ့လေဆင်းရဲဒုက္ခကြီးတတ်တတ်ခံစားနေရတဲ့အခြေအနေတွေပေါ့လေအဲ့ဒါတွေမြင်အောင်ကြည့်ရတယ်မြင်အောင်ကြည့်လို့မြင်ပြီဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီဆင်းရဲကဖယ်ရှားလို့တဲ့ကရုဏာရဲ့သဘာဝလည်းပေါ်လာတာပါပဲသူတို့ဆင်းရဲဒုက္ခရောက်နေတာကိုလည်းပဲတင့်တော်တဲ့နည်းနဲ့လှုပ်လှုပ်ရှားရှားနဲ့ပေါ့လေတိမခံနိုင်တဲ့သဘောလေးဖြစ်လာတာပါပဲပြီးတော့အဲ့ဒီလိုသဘောထားရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာပယ်နည်းနဲ့မှသူများကိုလည်းပဲဒုက္ခရောက်အောင်မလုပ်တော့မငြင်းစေတော့ဘူးအဲ့ဒီလိုတစ်ဖက်သားပုဂ္ဂိုလ်ဒုက္ခိတရောက်နေတဲ့တတ္တဝါရဲ့ဆင်းရဲအကုရာမဲ့တဲ့အဖြစ်ကိုမြင်အောင်ကြည့်ပြီဆိုလို့ရှိရင်ကရုဏာတွေကလည်းတဘာဝလည်းပေါ်အတူအကောင်ထဲလည်းပေါ်လာတာတော့အဲ့ဒါဟာကရုဏာဖြစ်ခြင်းရဲ့အနည်းဆုံးအကြောင်းပဲ Among the various causes for the arising of compassion, karuna, the nearest or proximate cause is to see the suffering of the suffering or helpless beings, to see or experience the suffering of those who have no refuge, of those who have no help, or who are simply suffering. And one has to practice to be able to see or actually experience their suffering. When one is able to do it, when one is able to experience it, then one will naturally want to relieve others from their suffering. And one will not be able to bear others' suffering. And as another implication, one will not want to cause or bring suffering to other beings. Now, this thing, being able to, or having practiced in such a manner that one can experience the suffering of others, this is given as the nearest or proximate cause for the arising of compassion. ကရုဏာနဲ့ဆက်ပြီးတော့အများကိုဆင်းရဲကလွတ်မြောက်စေလိုတဲ့လုပ်ငန်းဟာသူတော်သူမြတ်တွေရဲ့လုပ်ငန်းပဲအမြတ်ကျင့်သုံးမှုပဲဒါမှမဟုတ်ဗြဟ္မကျရိယလို့ခေါ်ပါတယ်ဒီတော့အဲ့ဒါလိုညှာတာရေးတနာရေးဆင်းရဲဒုက္ခမှာကာကွယ်ရေးပေါ့လေဒီလိုကိစ္စတွေမျိုးလည်းပဲလူသားတိုင်းဟာအားပေးနေတာပါပဲ Any work that is based on consideration for others, that tries to relieve others' suffering, can be considered noble practice, and that is why Karuna is one of the noble practices. And therefore, it should be practiced. It should be supported by everyone. ပြီးတော့မုဒိတာအကြောင်းဒီကောင်းစီအချက်ကလေးရတော့ရရှိထားတဲ့စီးပွားဥစ္စာယာရုဌာဏန္တရသူ့မှာရှိနေတဲ့အဆင့်ပေါ်လေဒီမှာအလုတ်အကိုင်း
ပြီးတော့အချွေရန်သူ့မှာနောက်လိုက်ပြိတ္တပေါ့လေဒါတွေပေါ့ပြည့်ပြည့်စုံစုံဂုံတိမ်ကျက်တည်တွေနဲ့ပေါ့လေခိုင်မြဲတည်ရပြီးတော့ချမ်းသာမြဲချမ်းသာနေအောင်မုဒိတာတရားနဲ့ပေါ့လေဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာနဲ့ပေါ့လေထောက်ကအားပေးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ညင်ပယ်သူရှိပါမလားညင်ပယ်သူမရှိနိုင်ပါဘူးလက်ခံမှာရှိပါပဲဒါကြောင့်ဒီမုဒိတာတရားကိုလည်းပဲလူတိုင်းပွားတဲ့တရားပါပဲ Next, the Venerable Sayadaw would like to speak on Mudita and mention the relevant points here, things to be known about Mudita. Now, everyone will support the development of sympathetic joy, or will support sympathetic joy with regard to the property gained by another person, or the status, social status achieved by some other person, or the work, the profession that another person may be carrying out, or to practice sympathetic joy over the number of followers or disciples that another person may have, or simply to express sympathetic joy with regard to the name or fame of another person, or with regard to the wealth of another person. No one will refuse such kind of sympathetic joy. Everyone will accept such sympathetic joy. Therefore, this is yet another practice that should be carried out. အများအားဖြင့်လူတွေဆိုတာတစ်ဖက်သားပုဂ္ဂိုလ်တွေအဖက်ဖက်ကပြည့်စုံအောင်မြင်နေတာကိုတွေ့ရပြီဆိုလို့ရှိရင်ဝမ်းသာဝမ်းမြောက်နဲ့ထောက်ခံအားပေးမှုသိပြီးတော့မရှိကြပါဘူးမကြေမနနဲ့မရှုစိတ်နိုင်တဲ့အိတ်တာအဖြစ်များကြပါတယ်မုဒိတာဆိုတာအဲ့ဒီအိတ်တာရဲ့ဆန့်ကျင်ပဲတရားပဲဟိုကမကြေမနဖြစ်တယ်သူကဝမ်းသာဝမ်းမြောက်နဲ့ထောက်ခံအားပေးတယ်ဟိုကအဖြစ်သဘောဆောင်တဲ့အကောက်မြင်သဘောမုဒိတာကအပြုသဘောဆောင်တဲ့အဖြောင့်မြင်သဘောအဲ့ဒါကွာခြားပါတယ် Mostly, when people see another person being fulfilled with or endowed with much property, status, etc., then they feel dissatisfied. And for most people react with jealousy, jealousy or envy. And this jealousy is the opposite to the mental factor of sympathetic joy, mudita. Mudita is constructive by nature, whereas jealousy is rather destructive by nature. The mudita deyaha စစ်မှန်တဲ့မေတ္တာနဲ့ချစ်ကြည်မှုနဲ့စစ်မှန်တဲ့ကရုဏာပေါ့လေအားကောင်းလေမုဒိတာတရားလည်းပို့ပြီးတော့အားကောင်းလေဖြစ်တတ်ပါတယ်။ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့မေတ္တာကသူတစ်ပါးရဲ့အကျိုးစီးပွားကိုလိုလားပြီးတော့ချစ်ကြည်တဲ့သဘောပေါ့လေ။ကျေနပ်နေတဲ့သဘောပေါ့ချစ်ကြည်ပြီးတော့အဲ့တော့သူတော်ဘာပေါ်မှာကျင့်နေတယ်ဆိုလို့ရှိရင်မုန်းမှုဒေါသကင်းသွားတာပဲ
အဲ့ဒီမုန်းမှုဒေါသကင်းပြီးတော့မေတ္တာနဲ့နေရတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာသူတစ်ပါးရဲ့အကျိုးစီးပွားပဲဆောင်ရွက်လိုတာပဲအစီးပွားမပြုလို့ဘူးမေတ္တာကြီးမားပြီဆိုလို့ရှိရင်လူလူချင်းပေါင်းသစ်ဆက်ဆံရေးကအစတင်ကြီးလည်းခံတတ်တယ်တင်ကြီးခံတယ်လို့အပြစ်လည်းမပြုခွင့်လည်းခွင့်လွတ်တတ်တယ်အနစ်နာခံသိလို့ရှိရင်လည်းအနစ်နာခံတတ်တယ်အထူးအားဖြင့်တော့စာနာတဲ့ကရုဏာတွေလည်းဖြစ်လာတတ်တယ်ကရုဏာကကရုဏာဖြစ်တော့ရက်စက်တဲ့ဒေါသကင်းတယ်မေတ္တာထားတတ်တော့မုန်းတဲ့ဒေါသကင်းတယ်လို့ကရုဏာထားတတ်တော့ရက်စက်တဲ့ဒေါသလည်းကင်းတယ်တဲ့မုန်းမှုဒေါသနဲ့ရက်စက်မှုဒေါသမရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာသူတော်ဘာပြည့်စုံအောင်မြင်တာလေတွေ့ရပြီဆိုလို့ရှိရင်ဝန္တာအောင်ရောက်နဲ့ထောက်ခံတော့တာပါပဲအဲ့ဒီထောက်ခံတာဟာမုဒိတာတရားပဲတော့အဲ့ဒါမုဒိတာတရားဖြစ်ရေးမှာမေတ္တာအားကြီးလေးကရုဏာအားကြီးလေးပို့ပြီးတော့သူကအားကောင်းလေးပါပဲThis sympathetic joy tends to be powerful, or just as loving kindness tends to be powerful and genuine compassion tends to become powerful, so too mudita, sympathetic joy, also tends to be powerful. And the stronger the loving kindness and compassion, the stronger the sympathetic joy. Now, why is this? The nature of loving kindness is friendliness, and one will be satisfied with another being. And the very presence of loving kindness, metta, implies that one is free from dosa, hatred, or from ill will. And a person who lives with loving kindness, metta, will work for the welfare and happiness of others. And such a person will be patient, will be able to forgive others' mistakes, and also will be able to make sacrifices. And especially such a person will have feelings of compassion. Now, compassion, karuna, means freedom from cruel ill will or hatred, dosa. Now, the person who is free from cruel ill will certainly respond with sympathetic joy when encountering or when coming across a person who happens to be successful, who is wealthy, prosperous, and successful. That is why when compassion arises, it follows that sympathetic joy, mudita, also arises, must arise. ဝန်တော်ဝင်ရောက်နဲ့အပိထောက်ခံတယ်ဆိုလို့တကယ်ကိုမေတ္တာကရုဏာအခြေခံပြီးတော့စစ်မှန်တန်ရှင်းတဲ့မုဒိတာမျိုးသာပြောတာပါစိတ်ကမပါဘဲနဲ့သူတစ်ပါးကိုထောက်ခံပြုပြီးတော့ပြုံးဟန်ပြုတာရဲဟန်ပြုတာဆိုတာပေါ့လေတပည့်သားပုဂ္ဂိုလ်ပြုံးပြလိုက်လို့ရှိရင်တပည့်သားပုဂ္ဂိုလ်ရည်ပြလိုက်လို့ရှိရင်သူ့ကိုထောက်ခံတယ်ဆိုတဲ့အမူအရာမျိုးပြပါတယ်အဲ့ဒီလိုအမူအရာမျိုးကကရုဏာရောင်မုဒိတာရောင်ဆောင်ပြီးတော့လှည့်စားတတ်ပါတယ်အဲ့ဒီလှည့်စားမှုကိုလည်းပဲသတိထားဖို့သိအရေးကြီးပါတယ် Based on genuine loving kindness and certain compassion,
one will happily support the success of another person. So this involves purity, the purity of the loving kindness and the compassion. Now, and with that, one's loving kindness and compassion will be genuine and not faked. And naturally, the sympathetic joy is just the same. But if the loving kindness and compassion is not genuine, then it happens that one will pretend to be sympathetic and or be sympathetic to and rejoice in another person's success. Such kind of deceit that comes in the form of smiles, faked smiles, or faked supportive speech, poses as genuine mudita when in fact it is not. So we have to be aware of this deceit. ဒါကြောင့်ဒီမေတ္တာဟာလူတိုင်းကျင့်သုံးသင့်တယ်လို့ပေါ့လေဒီကရုဏာနဲ့မုဒိတာကိုလည်းပဲလူတိုင်းကျင့်သုံးသင့်ကြောင်းထင်ရှားပါတယ်ဒီတော့ကျင့်သုံးဆိုတာကမဖြစ်သေးတဲ့ကရုဏာမျိုးဖြစ်အောင်မဖြစ်သေးတဲ့မုဒိတာမျိုးဖြစ်အောင်အလုပ်ဆရပါတယ်စထားတဲ့အားနဲ့နေလို့ရှိရင်အားများအောင်ဒါတွေပြုလုပ်ရပါတယ်ပွားရပါတယ်သိနေလို့ရှိရင်ကြီးထွားလာအောင်အားနဲ့နေလို့ရှိရင်အားများလာအောင်နည်းနေလို့ရှိရင်များအောင်ပေါ့လေရှင်ရင်တို့တရားနဲ့လည်းပဲကုသိုလ်ပြည့်ပါရမီပြည့်ပွားလို့ဖြစ်နေပါတယ်ဇာရအောင်ပွားနေရတော့ဒီမှာပြောအချိန်မရပါဘူး Just like one should, like everybody should practice loving kindness meditation, so too everybody should practice this compassion, karuna, and sympathetic joy, mudita. And one should make an effort to, if compassion and mudita, compassion and sympathetic joy have not yet arisen, for them to arise, and if the compassion and sympathetic joy is still weak, then it has to be strengthened and it has to be developed. If it occurs only rarely, then it should be practiced in such a manner that it occurs frequently. Now, such kind of practice of compassion and sympathetic joy could be done as a form of or practicing wholesome mental states, or kusala for wholesomeness, or it could be practiced in order to develop the perfections parami. And it could also be practiced as an absorption jhana, but unfortunately there's not enough time to explain this. အဲဒီမုဒိတာတရားရဲ့လက္ခဏာတပိစုပ္ပတံပရထံကိုကျမ်းဂန်များမှာပြညွှန်းထားတဲ့ဟာလေးအတူချုပ်ပြီးတော့လည်းပဲနည်းနည်းရှင်းပြရစီအောင်သူရဲ့သဘာဝလက္ခဏာကတော့သူကောင်းစားရေးအားပေးလို့သည်တဲ့သူတစ်ပါးကောင်းစားချမ်းသာနေတာကိုပြည့်စုံနေတာကိုဝမ်းသာဝပြောင်းနဲ့အားပေးလို့တဲ့စိတ်ဓာတ်တွေမွေးရမယ်အဲ့လိုအားပေးလို့တဲ့Please permit the Venerable Sayadaw to explain to you the nature of this sympathetic joy by giving you its characteristic lakkhana and then its function, rasa, manifestation and proximate cause, Pachupatthana and Padatthana, as given in the text.
And the Venerable Sayadaw will just explain the gist. Now, the characteristic of sympathetic joy is that one wishes to give support to another person's success. ဝန်တဝါမြောက်နဲ့ယူသားစွာနဲ့အားပေးတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တပည့်သားပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့ပြည့်စုံမှုပေါ်မှာကောင်းစားမှုပေါ်မှာဒေါသမဖြစ်ဖဲနဲ့ကျဉ်းနှံ့နေပြီဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ရပါတယ်အဲ့ဒီလိုကျဉ်းနှံ့မှုဒေါသကင်းနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာမနာလိုမှုပဲရှိတော့မလဲမနာမှုလိုမှုလည်းကင်းသွားတာပဲမနာလိုမှုဟာဒေါသကနေဖြစ်တာပဲမကျေနပ်မှုကဖြစ်တာပဲသူများကောင်းစားတာကိုတိမခံနိုင်တာဟောတယ်အဲ့ဒီကနေဖြစ်တာတိမခံနိုင်တာဒေါသပဲသူများပြည့်စုံနေတာကိုတိခံနိုင်ပြီခံနိုင်ရှိပြီဆိုလို့ရှိရင်ဒေါသကင်းပြီဆိုတဲ့သဘောတက်ရောက်ပါတယ်အဖြစ်သဘောဆောင်တဲ့အကောက်မြင်ဒေါသဟောတယ်ဒီမှာဖြစ်သဘောဆောင်တဲ့ဒေါသအကောက်မြင်တဲ့အာယောနိသမနစိကာရအဲ့ဒါဒီလည်းကင်းပြီးတော့အိဋ္ဌာခေါ်တဲ့မနာမှုတွေကင်းပြီးတော့စိတ်ဟာတန့်ရှင်းသွားတာပဲမနာလိုမှုကင်းပြီးတော့တန့်ရှင်းကြည်လင်တယ်တဲ့သူကတန့်ရှင်းကြည်လင်အောင်ပြုလုပ်ပြီးတဲ့တရားတဲ့လို့ဆိုပါတယ် When one happily rejoices in the success of one's adversary or opponent without developing any ill will dosa, then there will be satisfaction in one's own mind. And how can there be any jealousy at that point? And jealousy arises because of ill will dosa. And when mudita is present, sympathetic joy is present, then one will be quite free from a destructive intention that is certainly given as ayoniso manasikara, so ill-directed attention. And as a result, mudita causes the mind to be pure and clear, or clean and clear. သူတို့ဘာပြည့်စုံမှုပေါ်မှာဖြစ်တဲ့ဘောဆောင်တဲ့မကျေနပ်မှုဒေါသစိတ်စဉ်ဝင်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီစိတ်စဉ်ဟာညဉ့်ညမ်းမှုဖြစ်သွားတယ် polluted mind ဖြစ်သွားတော့မကြည်တော့ဘူးနောက်ကျသွားတယ်မကြည်နောက်ကျတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒါဖြူဖွေးတဲ့သဘောတန့်ရှင်းတဲ့သဘောမရှိတော့ဘူးဒေါသအရင်ခံပြီးတော့မနာလိုတဲ့သဘောဟာမကြည်ပြူတဲ့သဘောပါပဲအဲ့ဒီမကြည်ပြူတဲ့အိတ်တာကင်းဝေးစင်ကြယ်သွားတယ်သူများကောင်းစားတာကိုကိုယ်ကဝမ်းတောင်းပြောင်းနဲ့ထောက်ခိုင်းလိုက်ရိုးသားသားနဲ့ထောက်ခိုင်းလိုက်တာနဲ့ပဲအဲ့ဒီမကြည်ပြူတဲ့တရားကင်းဝေးစင်ကြယ်သွားပါလားဆိုတာပေါ့လေကိုယ့်ရဲ့အသိဉာဏ်နဲ့မှလည်းပဲထင်ရှားပေါ်လာတော့တာပါပဲအဲ့ဒါဟာမုဒိတာတရားရဲ့ပိစုပ္ပန်ပါပဲဖြူစင်ဖြူစင်တော့ polluted မကြည်လင်ဘူးပေါ့ဟုတ်လားမကြည်လင်တဲ့ဟာတွေကင်းသွားတယ်ဆိုဖြူစင်လာတာပေါ့妈妈 okay ဒါဆိုရင်နောက်ကြည့်တာလေးကင်းသွားရင်ဖြူလာတာတန့်လာတာဖြူစင်ဆိုတန့်လာပါ When reacting to others' success or fulfillment with material objects or whatever, with a destructive intention, then with this the mind becomes polluted. And with that the mind is no longer clear, it is no longer clean. And such kind of
and then one will react with jealousy, and this then is a form of dosa, of ill will. Now, when sympathetic joy is present, then the mind is no longer polluted, and rather it will be clear and clean, and this then is certainly given, or this then is the manifestation of sympathetic joy, mudita. ဒီတော့သူတော်ဘာစီဝဥစ္စာနဲ့ပြည့်စုံစုံခိုင်ခိုင်မြဲဖြစ်နေတာတွေကလည်းပဲကျင့်တတ်เสียပဲကိုယ်မှရှိလို့ရှိရင်လည်းပဲကိုယ့်အတွက်ကျင့်တတ်เสียပဲသူတော်ဘာယာရုဌာဏန္တရနဲ့အလုတ်ကံတွေပါပြီးဖြောင်းပြီးတော့နေလို့ရှိရင်လည်းပဲဒါလည်းပဲကျင့်တတ်เสียပဲကိုယ်မှအဲ့ဒါတွေရှိနေလို့ရှိရင်လည်းပဲကိုယ်မှလည်းကျင့်တတ်เสียပဲကိုယ့်အကူတော့ကျင့်တတ်နေတာပဲတော့အချွေရအသိမေးတွေနဲ့ပေါ့လေနောက်လိုက်ကျင်နဲ့ဒီလိုနေရတာလည်းပဲဒါလည်းကျင်တတ်เสียကောင်းတာပဲကိုယ့်အတွက်ကျင်တတ်เสียကောင်းလို့သူလည်းပဲအချွေရတင်းမေးတွေနဲ့ခိုင်ခိုင်မြဲမြဲဖြစ်နေတာလည်းကျင်တတ်เสียပဲအဖက်ဖက်ကဂုံတီတွေရှိပြီးတော့ကျက်တီတွေရှိပြီးတော့ခိုင်ခိုင်မြဲဖြစ်နေတာလည်းပဲကိုကြိုက်တယ်လို့သူလည်းပဲကြိုက်ပါပဲဒါလည်းပဲကျင်တတ်เสียပဲအဲ့ဒီကျင်တတ်เสียကိုယ်လေးတွေပြည့်စုံပြီးတော့ချမ်းသာမြေချမ်းသာစီခြင်းနဲ့ကုဏမုဒိတာဟာအဲ့ဒါအရင်ခံတာပဲကျင့်တတ်ဖွယ်ကောင်းမြင်ကြောင်းရှိပဲတဲ့ကျင့်တတ်เสียကောင်းတဲ့အချက်အလက်တွေကိုမြင်အောင်ကြည့်ပါတဲ့မြင်အောင်ကြည့်လို့မြင်ပြီဆိုလို့ရှိရင်ဒေါသမဖြစ်ဖဲတဲ့အဒေါသကျင့်တတ်မှုတွေဖြစ်လာတာပဲကျင့်တတ်မှုဖြစ်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်ဝန္တာမှုအဘိထောက်ခံမှုဆိုတဲ့မုဒိတာလည်းပဲပိပိတသာကြီးတစ်ခါလေးဖြစ်လာတော့တာပါပဲအဲ့ဒါလိုကျင့်တတ်ဖွယ်ကောင်းတဲ့အချက်လက်တွေကိုမြင်အောင်ကြည့်ခြင်းဟာမုဒိတာဖြစ်ခြင်းရဲ့အနည်းဆုံးအကြောင်းပါပဲ Seeing others' fulfillments in terms of prosperity and so forth is satisfying, is gratifying. And also seeing one's own fulfillment in terms of property and so on is satisfying or gratifying. And then, in the same way, seeing that others are fulfilled with a high status, this too is gratifying. Now, if one sees if one looks at one's own success, one's own social status, then this too is a cause for satisfaction. Furthermore, if one sees that others have many followers, many disciples, then again this becomes a source of satisfaction. And it becomes a source of satisfaction if one sees one's own success, if one sees one's own followers, a great number of followers or disciples. The same applies for seeing others' virtues. This too gives rise to satisfaction. And when one reflects on one's own virtues, again, satisfaction will arise in the mind. So, when one is fulfilled in this, when one sees in this way, then one will wish others to be fulfilled or endowed with success, prosperity, and so forth. And the proximate cause for the arising of sympathetic joy is given as the ability to be able to see others or to see and rejoice in others' success. အဲ့လိုကျင့်တဲ့ဖွယ်ကောင်းတဲ့အချက်တွေကိုရိုးသားသားနဲ့ကြည့်လို့ကောင်းကောင်းကြီးမြင်ပြီဆိုလို့ရှိရင်မျက်နှာအတိညာပါပဲအဲ့လိုအတိညာဖြစ်လာပြီဆိုရင်သူတို့ဘာကောင်းစားရေးကိုလည်းအားပေးလို့တယ်မနာလို့မှုတွေကင်းပြီးတော့တန်ရှင်းတယ်
Mchibu the war, the era, came with Sinjame. At the appear at the war, Jeep you the look over. G Suraga say a pollution. Kena G cover. Majina Durabizo now go a mea lucia. Timakana, Majina Muria, the safer. Ninyam who lives here. My shoes in the worry, era let do like a sari. Era polluted mind color. Pollution in wind on. No cheap. Era the kindness with G. G. Ha, Tanchina color. G. So Lucy, no Judam Shido. Shushin Tanchini. Chile Mula Shire, Shusin Tanshi Mula Shire, Elo Chile, Shusin Tanshi, Ludai, Abidai, Ludai, Bebogumasu, Bada, Bebada, Wimasu, Colo, Abidai, Diari. When one is able to see the satisfying points in others, then one will be free from jealousy. And and then the mind will be, and such a mind will be free from mental pollutants. And on the other hand, if one does not possess this sympathetic joy, then one cannot bear the success of others, their fulfillment, and jealousy arises. And in the presence of jealousy, the mind becomes polluted. And as we have said, if the mind is free from this jealousy, then it becomes clear and clean, and everybody should support this kind of clear and pure state of mind. Makaya, Mudita, cities, or level to sing to Vido, Tina Lejabu, Tinia, the Naive, or Absido, the Lobet, Never, Ubeka, Jam Sabit of Yoga. When it is important not to accept the faked type of sympathetic joy, mudita, namely that comes when one encounters another person's fulfillment or prosperity, and that poses as, or that comes in the form of sympathetic smiles and sympathetic speech. However, it is just meant as it is just a form of deceit. Now, since the hour is up, the Venerable Sayadaw would like to stop at this point and continue tomorrow on equanimity, upeka. Sadhu, sadhu, sadhu.